For di 25 di febrüari 2022, biaheronan full bakuná i no bakuná for di Saba i Statia pa Boneiru mester yena solamente un deklarashon di salú. Te ku 24 di febrüari 2022, esta awe, biaheronan full bakuná for di islanan aki pa Boneiru mester a hasi ainda un tèst di PCR dentro di 48 ora promé ku salida òf un tèst antigéniko dentro di 24 ora promé ku salida. I te ku awe 24 di febrüari 2022, biaheronan no full bakuná for di Saba i Statia mester hasi un tèst di PCR dentro di 48 ora promé ku salida. For di 12 di febrüari 2022, Boneiru a suavisá e kondishonnan di biahe pa Kòrsou, Aruba i Sint Maarten, komo ku e pik di Omicron na e islanan ei a pasa. Suavisashon di e kondishonnan di biahe pa BES por a drenta na vigor mas despues numa, esaki pasobra islanan BES ta munisipio speshal di Hulanda. Pa kambia e kondishonnan di biahe pa e islanan ei, mester enkaminá un otro kaminda ku pa Kòrsou, Aruba i Sint Maarten, i esei ta tuma tempu. Pa un bista di e kondishonnan di biahe, bishitá e wèpsait www.bonairecrisis.com.